Hello, hello. Buangh mbuo muoz-doic oc. Nyic hnoi wuov yie ziux i norm clip faaux guaix YouTube mingh wuov gorngv taux mbuo nyei loz-zioux mienh caux wuov loz-dangc mienh nyei wuov sai guangc hnoi, hnangv hnoi nongc duqv, hnangv hnoi nongc maiv duqv wuov orqc. Yie ziux deix i norm clip faaux liuz wuov aengx maaih camv dauh muoz-doic ninh mbuo gorngv aengx naaic kaaix se wuov loz-bungx, loz-bungx mbuo heuc gorngv fingx bungx nyei sai guangc hnoi, se hnangv hnoi yaauc hnangv hnoi maiv yaauc, se dongh hnangv norm hnoi heuc yie ziux norm daaih. Faaux naaiv aengx caux zengv aengx maaih dauh gorx-youz nor, ninh aengx naaic kaaix wuov hnangv mbuo fiev naaic aqv, mbuo gorngv mbuo nyei Iu-Mienh nzaangc, zeiv cauv yienh mauz zanc zeix meic sien youz futv hoix wuov deix naaic 12 norm maiv fai 12 dauh ga'naaiv naaic se hnangv haaix fiev. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux norm clip daaih gorngv taux da'yietv se mbuo loz-bungx mienh nyei sai guangc hnoi. Liuz da'nyeic yie aengx zuiz diqv dien dongh wuov deix 12 dauh ga'naaiv mbuo gorngv fiev mbuo nyei Iu-Mienh nzaangc, mienh nzaangc nor se, ninh se ninh zungv zeiz naaiv se mbuo gaav naaiv Janx-Kaeqv nzaangc daaih. Mbuo fiev aav dangh nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc mangc nyei nor, mbuo oix mangc nyei nor mbuo yietc zungv mangc oc. Aengx caux zengv haaix dauh buatc yaauc nyei nor se nduov wuov siev zengv zatv norm like bie, aengx caux zengv share norm clip daaih bun camv mienh muoz mbuo Iu-Mienh yietc zungv mbuo duqv hiuv duqv. Haaix dauh mienh muoz, mienh gox mienh, mienh lunx mienh mbuo haih nyei, meih mbuo aengx mangc kaaix se yie gorngv naaiv deix daaih se doix meih mbuo maiv doix oc. Hnangv hitv cingv taux mbuo yietc zungv mangc yie norm clip. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic, a'hnoi yie dongh wuov hnoi wuov yie gorngv taux dongh naaiv maaih yietc norm video gorngv taux zioux jaa nyei sai guangc hnoi, maaih yietc norm clip gorngv taux wuov dangc jaa nyei sai guangc hnoi. Liuz ih hnoi yie gorngv taux naaiv bungx, bungx jaa nyei hnoi. Naaiv dongh mv buonv sou naaiv hnangv nor deix fiev daaih nzuqc baav mbuo mangc maiv zien. Nor ninh aengx da'gangx dien mingh nor yie aengx zorqv qiu cuotv daaih. Naaiv yie qiu cuotv dongh, yie mangc zengv naaiv sou yie qiu cuotv benx dongh mv kuaaiv zeiv daaih gorngv taux daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv muoz-doic mbuo hiuv oc. Hnangv hitv yie gorngv taux naaiv bungx jaa nyei jiex nongc hnangv gorngv mbuo nyei hnoi oc. Mbuo nyei hnoi nor se mbuo loz-bungx mienh se dongh naaiv oc, ih hnyangx se gaengh zeiv hnyangx aqv. Gaengh zeiv hnyangx nor se loz-bungx mienh nyei nor wuov saeng-waaic hnyangx aqv. Mbuo zoux haaix nyungc zungv yaauc, zoux haaix nyungc zungv duqv. Nor hitv yie gorngv taux zeiv, zeiv ndau naaiv yie fiev zengv ndau bun mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv oc. Janx-Zei nzaangc, zeiv se nauz, cauv se ngongh, yienh se ndie-maauh, mauz se ma'namh fai se toux, zaanh se juv-hungh, zeix se naang oc. Hmz se maaz, meic se yungh, sien se mbeng, youz se jai, futv se guv, huaaix se dungz. Naaiv 12 dauh ga'naaiv naaiv. Liuz se hnangv mbuo gorngv hnoi oc, mbuo mangc wuov yangh lengc nor mbuo zungv hiuv duqv. Nor se wangc zoix zeiv oc, naaiv se loz-bungx mienh nyei saeng-waaic hnoi lorqc. Se zeiv hnoi, zeiv hnyangx nor se mbuo se saeng-waaic hnoi, saeng-waaic hnyangx se dongh naaiv oc. Naaiv se loz-bungx mienh nyei saeng-waaic hnoi, se zeiv, zeiv hnoi fai zeiv hnyangx oc. Liuz nor se suei zoix cauv, nor baengc zoix yienh, feiv zoix mauz, koux zoix zaanh, zutc zoix zeix, tuai zoix hmz, yungz Zoih meic, saeng, zoih sien, baaic, zoih youz, daaix, zoih futv, guen, zoih huaaix. Mv deix se ziex nyeic hnoi. Hnangv dongh mv hnoi naaiv mbuo la'bungx mienh nyei saeng-wangc hnoi se zeiv hnoi zuoqc nauz se mbuo nongc duqv oc, zoux haaix nyungc zungv duqv. Liuz da'nyeic nor suei, zoih cauv nor se zuoqc ngongh nyei hnoi. Aeqv, meih mbuo mangc cauv hnoi fai se zuoqc ngongh nyei hnoi nor se meih mbuo nyei suei nyei hnoi, mbuo zoux nyungc zungv suei, ninh maiv hingh oc. Nor naaiv se nor nor se mbuo maiv oix nongc oc. Naaiv yie fiev zengv jaax maaz naaiv. Liuz aengx taux da'faam nor se baengc, zoih yienh, zuoqc ndie-maauh nyei hnoi. Nor se mbuo la'bungx mienh mbuo maiv nangc oix nongc oc. Naaiv se baengc, baengc nyei hnoi se zuoqc ndie-maauh nyei hnoi naaiv. Liuz taux da'feix nyei feiv zoih mauz nor se mbuo gorngv daic nyei hnoi oc. Suv daic nyei hnoi se zuoqc ndie-maauh, ndie-maauh, zuoqc ndie-maauh wuov hnoi. Yie tov leiz meih mbuo oc. Naaiv se zuoqc ma'namh aqv fai se mbuo gorngv zuoqc toux oc. Zuoqc toux nyei hnoi se feiv. Nor se dongh hnoi se mbuo se maiv nongc oc. Mbuo zoux haaix nyungc zungv naaiv zungv maiv yaauc dongh hnoi naaiv. Naaiv se ganh yie hiuv ganh wuov zanc yie nyei ong ninh nziaaux yie hnangv naaiv hnangv wuov, fungc nor haaix nyungc fingx nyei mienh ninh hnangv haaix nor se yie gorngv daaih an zinh naaiv. Liuz aengx taux norm, norm koux zuaix zaanh. Zaanh se zuoqc wuov gong aqv fai zuoqc gu'hungh. Mbuo mangc yangh lingc nor se hiuv duqv norm nor se mbuo zungv nongc nor zungv korv i nyei. Nor naaiv yie fiev zengv kuing zengv naaiv nor se mbuo nongc duqv. Aengx dongh norm zutc, zutc, zoih zeiz, zuoqc naang nyei hnoi oc. Se zutc hnoi nor se naaiv se la'bungx, mbuo la'bungx mienh nor se mbuo maiv nongc nor zutc nyei hnoi oc. Zoux mienh gorngv se gorngv haaix nyungc zungv zutc wuov, yungz haaix nyungc zungv zutc, yungz maiv duqv. Nor se dongh nor hnoi aqv. Naaiv se ganh yie hiuv hnangv nor. Liuz taux ndau da'cietv, toi zoih hmz nor zungv mbuo zungv nongc duqv oc. Toi zoih hmz, yungz zoih meic. Nor yungz mbuo zoux haaix nyungc zungv mbuo zungv yungz duqv nor wuov. Se mbuo se dorh nor, norm hmz se zuoqc maaz nyei hnoi se toi nyei, mbuo gorngv toi zoih hmz se zuoqc maaz nyei hnoi nor se mbuo la'bungx mienh mbuo zungv nongc duqv nor. Caux zengv yungz zoih meic, la'bungx mienh mbuo nongc duqv nor se zuoqc yungz se yungh, yungh nyei hnoi oc. Caux zengv saeng zoih sien, zuoqc ndau wuov mbing nyei hnoi mbuo youc nongc duqv nor se saeng cuotv seix wuov. Liuz aqv, nor baaic zoih youz nor, jai nyei hnoi se baaic nyei hnoi nor se mbuo la'bungx mienh mbuo bungx jaa se mbuo cih cuotv nor hnoi ninh mbuo maiv nongc. Liuz aengx taux zengv nor, daaix zoih futv, zuoqc guv nyei hnoi mbuo nongc duqv youz yaauc. Liuz nor guen zoih huaaix, zuoqc dungz nyei hnoi se ninh se zuoqc guen wuov, guen nyei hnoi se ninh se dongh huaaix zuoqc dungz wuov nor se nongc duqv. Gorngv guei se haaix nyungc fingx zungv mbuo zungv maaih dongh mv deix hnoi. Maaih nyungc fingx guei se mbuo maaih yietc, i, buo, bei, biaa, guqv, siec hnoi oc. Siec hnoi mbuo nongc zoux haaix nyungc zungv yaauc. Cuotv liuz se aengx maaih biaa hnoi se nongc ninh zoux maiv yaauc, maaih deix mbuo zuqc simv nzengc oc. Hnangv da'beiv norm feiv hnoi, baengc hnoi, suei hnoi, baengc hnoi, suei hnoi nor, baaic hnoi, zutc hnoi lorqc, dongh deix se mbuo zuqc simv nzengc. Yie gorngv daaih zuqc baav mbuo maaih deix bieqc hnyouv nor mbuo hiuv duqv, maiv bieqc hnyouv nor meih mbuo aengx mangc liuz camv nzunc deix nor se meih mbuo aengx hiuv duqv camv deix oc. Naaiv yie bun meih mbuo mangc. Zeiv oc, cauv, yienh, mauz, zaanh, zeix, hmz, meic, sien, youz, futv, huaaix. Se la'bungx, bungx mienh nyei hnoi se dongh mv hnoi, zuoqc nauz nyei hnoi mbuo nongc duqv, zuoqc gong, zuoqc gu'hungh nyei hnoi mbuo nongc duqv, zuoqc maaz nyei hnoi nongc duqv, zuoqc yungh nongc duqv, zuoqc mbing nongc duqv, zuoqc guv nongc duqv, zuoqc dungz nongc duqv oc. Mv deix hnoi siec hnoi se mbuo nongc duqv. mbuo lungh bungx mienh nyei hnoi. Aengx saeng-wangc hnoi se nor zeiv hnoi, zuoqc nauz nyei hnoi. Aengx daaih cingx daaih maaih mv deix biaa norm hnoi mbuo maiv oix nongc. Nor se dongh nor cauv hnoi se zuoqc nor wuov ngongh hnoi se mbuo maiv nongc, caux yienh zuoqc ndie-maauh maiv nongc, mauz zuoqc toux aqv fai se zuoqc maaih namh mbuo maiv nongc, caux norm zeix hnoi se zuoqc naang nyei hnoi mbuo maiv nongc. Liuz nzienx ndau mv horngh naaiv se zuoqc jai nyei hnoi mbuo maiv nongc oc. Mbuo lungh bungx fingx bungx nyei mienh mbuo ziangx zengv cingx cuotv mv deix naaiv. Maaih camv dauh mienh muoz ninh mbuo heuc yie gorngv an zengv naaiv daaih bun ninh mbuo hiuv duqv deix. Nor se ndau ih hnoi naaiv yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo fingx bungx nyei mienh, mbuo mangc duqv mangc duqv hiuv duqv liuz se hiuv duqv saeng-wangc hnoi hnangv hnoi qiemx zuqc nongc, hnangv hnoi qiemx maiv zuqc nongc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv nyei mangc yie norm clip. Aengx hitv aengx da'nyeic nyei, ndau wuov yie aengx gorngv yie aengx fiev diqv dien wuov dauh gorx-youz ninh gorngv mbuo Iu-Mienh nyei zuoqc hnangv hnoi hnangv hnoi se hnangv haaix, dongh haaix deix nor se fungc deix nor fiev. Hnangv mbuo Iu-Mienh nzaangc nor yie zungv maiv haih orqc. Ndau wuov mbuo gan, mbuo gan naaiv Janx-Kaeqv nzaangc, mbuo gan naaiv Janx-Kaeqv nzaangc hnangv oc. Mbuo se maaih 12 hnoi, liuz se hnangv gan zengv wuov dauh gorx nor se gorngv fiev ziapc zaangv se fungc deix nor fiev orqc. Ziapc zaangv se hnangv nor deix naaiv yie fiev daaih bun meih mbuo mangc oc. Haaix dauh qiemx zuqc mangc nyei nor se meih mbuo mangc, qiemx maiv zuqc mangc nor se meih mbuo aengx mangc baeqc nyungc. Ziapc zaangv. Hnangv yie fiev nzengc daaih an zengv, an zengv naaiv daaih se bun ndau wuov meih mbuo, dangh yie doqc daaih bun meih mbuo hiuv oc. Ndau wuov zungv ndau wuov tor meih mbuo nyei ziangh hoc ndaauv deix nyei. Fiev daaih maiv nangc, maiv nangc nzueic. Ndau wuov meih mbuo yietc zungv zuov zengv mangc oc, zuov zengv mangc nor se ndau wuov dangh yie fiev jangx yie daaih bun meih mbuo aengx hiuv duqv. Nor se heuc zoux muc zanc aengx gih zeix. Deix i nor se ninh se lemh go laangh fih hnangv oc. Mbuo se oix zuqc jangx, jangx zengv duqv fiev dorngc. Yie zungv maiv haih camv, yie haih diqv dien, haih norm baav nor yie oix, haaix lauh yie haih nor yie oix zuqc aengx gorngv cuotv, aengx fiev cuotv daaih bun ndau wuov meih mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo duqv hiuv duqv. Maaih deix mbuo oix nyei guonv mbuo maiv haih, lorz hlaaix naaic zungv maaih nyei orqc. Naaiv, hnangv yie bun ndau wuov dauh gorx oc, meih mangc nor se meih hiuv duqv aqv. Hnangv nor se ziapc zaangv oc. Mbuo heuc zoux, mbuo fiev heuc zoux ziapc zaangv naaiv se mbuo gaav wuov Janx-Kaeqv nyei nzaangc daaih nongc hnangv. Ziapc zaangv naaiv se zuoqc ndau wuov nauz, zuoqc nauz nyei hnoi. Aa fai se gorngv taux haaix dauh mienh muoz yungz 10 zaangv hnyangx naaiv se ndau wuov nauz nyei hnyangx aqv. Ndau wuov yietc cauv, yietc cauv se ndau wuov ngongh, ngongh nyei hnoi aa fai se ngongh nyei hnyangx oc. 10 zaangv yietc cauv se kuaai dorngh jiem, hnangv deix i norm se ndau wuov jiem maengc mienh. Gorngv taux meih mbuo haaix dauh yungz deix i norm hnyangx nor se jiem maengc mienh aqv. Aengx dongh norm naaiv nor se bengh yienh dengh mauz oc. Bengh yienh, yienh se zuoqc ndie-maauh, mauz, mauz nor se zuoqc toux aa fai se zuoqc m'normh oc. Maaih norm baav dorngx heuc toux, maaih norm baav dorngx heuc m'normh. Aengx dongh deix i nor se bengh yienh dengh mauz se loz-duang kuiv huov maengc mienh oc. Aengx taux norm naaiv, norm muc zaanh, muc zaanh se zuoqc gung aa fai zuoqc gu'hungh. Yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei heuc. Liuz nor gih zeix, gih zeiz se ndau wuov zuoqc naang nyei deix gong naang, se wuov muoqc maengc mienh oc. Ndiangx, aengx dongh mv deix i norm. Gaengh hmz, gaengh hmz se zuoqc maaz nyei hnoi fai maaz nyei hnyangx. Fiem meic, fiem meic se zuoqc ndau wuov yungh, mv deix i norm se ndau wuov zuoqc tov maengc mienh. Naaiv se haaix dauh gorngv taux meih mbuo zuoqc mv deix i norm, i norm hnyangx naaiv, hnyangx dauh meih mbuo cuotv seix nor se zuoqc tov maengc mienh aqv. Liuz nor nyiemc sien naaiv, naaiv yie tov meih mbuo, yie waac guangc mingh, yie fiev jiex ndau daaih, fiev jiex ndau daaih mbuo, bun meih mbuo kuh mangc deix oc. Nyiemc sien. Naaiv yie huon cungx fiev i norm waac zengv naaiv oc. Naaiv, a'cangv yie gorngv taux ndau wuov deix ziapc zaangv yietc cauv se kuaaiv dorn jiem, jiem maengc mienh. Bengx yienh dengx mauz se huov maengc mienh. Muz zaanh gih zeiz se daaih liemh muoqc muoqc maengc mienh. Gaengh hmz fiem meic, gaengh hmz fiem meic, la'buangh touv se touv maengc mienh oc. Aengx liuz qiex ndau norm nyiemc sien, nyiemc sien gueix youz se aengx jiem maengc mienh. Nor ziapc futv yietc hoic se aengx huov maengc mienh dongh deix hnangv nor deix lorqc. Hnangv nor deix mbuo haaix dauh mienh gorngv hnangv mbuo mangc sou puix juang lorh hlaaix nor se ninh se maaih deix se ninh se mbuo zuqc mangc naaiv. Maaih uv hinc siang cong, maaih uv hinc siang kei lorh hlaaix nor se mbuo mv deix naaiv mbuo zuqc mangc sou mbuo cingx daaih hiuv duqv. Ih hnoi naaiv se yie gorngv deix dien da'yietv yie oix gorngv taux mbuo loz-bungx mienh nyei wuov, nyei saeng-waanc hnoi se dongh nor zeiv nor hnoi fai se zeiv hnyangx oc. Mbuo haaix dauh mienh mbuo hnangv ih hnyangx nor se mbuo loz-bungx nyei mienh nor se mbuo zoux biauv nor haaix nyungc zungv naaiv zungv wangc wuov wangc nyei aqv naaiv. Aengx haaix norm hnoi mbuo nongc duqv, haaix norm hnoi mbuo nongc maiv duqv yie gorngv daaih. A'nyeic daaih nor se yie aengx tov zuiz taux dauh gorx, hnoi meih comment bun yie wuov gorngv taux ih hnoi meih aengx buatc nyei nor se meih mbuo hiuv duqv se mbuo nyei nzaangc se ninh se hnangv haaix fiev. Zeiv cauv yiem maux zanc zeiz maic sien youz futv hoic ninh se fu deix nor fiev nor se meih mbuo mangc liuz nor se hiuv duqv. Aengx caux zengv mbuo haaix norm hnyangx se dongh haaix zorng mienh nor yie zungv fiev za'an zeiv naaiv daaih bun meih mbuo yietc zungv mbuo liemh nzoih mbuo mangc oc. Yie fiev daaih nor ninh zungv maiv naaic nzueic nor se mbuo huon cung mangc hiuv duqv nor eix leiz se hnangv deix hnangv. Naaiv yie yaac zungv mv hiuv duqv camv, hiuv duqv norm baav hnangv mbuo mienh muoz meih mbuo mangc liuz nor meih mbuo mv duqv kuv jatv oc. Yie oix meih mbuo haaix dauh buatc liuz, yie haaix norm dorh yie gorngv daaih zeiz, haaix norm dorh yie gorngv daaih ninh aengx piux deix, ninh aengx maiv doix meih mbuo nor se aengx tov meih mbuo aengx caan jaa deix, aengx fiev deix nzaangc an zengv ga'ndiev video ga'ndiev daaih se bun yie caux zengv yietc zungv mienh muoz mbuo duqv hiuv duqv camv deix oc. Laengz zingh camv. Da'nyeic hnoi, da'nyeic hnoi yie aengx ziux norm clip aengx gorngv taux wuov mbuo fingx Bienh nyei wuov saeng-waanc hnoi oc. Loz-Bienh mienh nyei saeng-waanc hnoi se ninh se dongh haaix norm hnoi. Maaih dauh baeqv nor yiem haaix nyungc guoqv ninh naaic kaax wuov maaih fingx dangc maaih fingx zioux nyei aqv, maaih fingx siaauh nyei aqv, se wuov fingx Bienh nyei wuov saeng-waanc hnoi se hnangv haaix ninh oix hiuv duqv nor, se deix da'nyeic norm clip yie aengx ziux naaic wuov mbuo fingx Bienh, Bienh mienh nyei wuov saeng-waanc hnoi, haaix hnoi nongc duqv haaix hnoi nongc maiv duqv daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv muoz-doic mbuo duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh camv haaix dauh buatc norm clip yie zoux daaih maaih jaax-zinh nyei yaauc nyei nor se siev zengv zaqv norm like bie caux zengv duqv la'kuqv share, share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh camv, bye bye.